Ewa tete na ndikupo pifumfimane kwa ngike mbinga ne mbinga au tapopi o Alex Johannes ndemwetero kamboko takatinyi pangirwa nyishitimbwa watu tameke tete netwalemo shiyenga shanangobya nina ngenge yatila yele pedu oilongo hayo vele yena nifimbwelio atitamike kuninga omitilo shashe mbuda odina kuninga omakololo keengola noko uju woshipululo shili medu litala konima ngengo kupulula kwa hulu do enjima takanyafo taditameke nokuli oikungungu neenjabi taihovele nafyo mapsa apwako pefimbwelilo kulombo omaumbo hashikeshalie aha nangala koshiyo shilemo shonduye mwendabi keshe huhu hailo toka ni hanja ngashimo maumbo banyumbo bo hawanga ya nilomo o katali omasinyo milambo have afie meumbo mo bano habakala shikeva apumbwa etudilonana shasho mashinyo kwanyenga na babo kepundo konima shi enjima dabka ilya hayefi opo ikukute opo nenawa itewe nokutoloko ipale oko haikadengelwa nokuhelwa yo taifalwa momanda na keshengo apata idulu kutuvikilo esho mapwaja mwene ngongo oimuno haefirwa mepsa yo taili alula yo vene eshingao momapsa mwafata muhwayuka ovanyombo nomakando abatameke kuya meemundafana nokuninga engomokelo nomatokolo okukatala apa pena uhupilo wemwendabi uli hwepo mokambwa kanyipangelwa nyishidimbwa atuka udamu ehokololo mulumenu nyipangelwa nahe nyishidimbwa nyipangelwa yemwene okwali omulumenu ano ena ulumenu watwakekipa ngashi shakalo washitongwa kujango diangama kucha ovano bakala bafimaneka nokuitavela mu bakulunu aba bakanangala nale ovo bamwe abati akuluvo nale omanga bamwe tabati akwa Mungu ondishishi kucha opena bahapuva ala kumona omukulu onale shiapu hatuke shiudame okololomo okambo takeke tulonga okufimaneka eengulunge dino misulu akalo edidakalako detuse aba twaja kedulo matale okulifimaneka etumbulo mukulu onalolo taliti elakalo mukulunu ihali taulukwa ya oshitukulwa shotete nale lopo matunu akamati kashikufinde peta pala kulala hawanga ya anele ashike mangino olikonda ouna kuhanga po kapaya koluheneno kokatulwa mehanga komiti dakula de monde okapaya koshawe kapelela oshipala otake kutola mekangola kula likwena ongukwiti ombafa ekango lina eshima dayota hadikwenifa mungoba uupongo hano ekangola kayala sha ekangolo weli ende kombinga kolumosho ouna kulitwa melila la kulala oshinailenge lauka muushilo ngumbi elila olo lishikula nawa otali kutwala nafyo melundudu eduliwa lilaula foko ihajusho shondo muna omiti tiwa dilimo dile do daukilila nawa domishi omipapa omitundungu pamwe neemolo nadikwao dihupi ngashi oifiku eembango nosho tuu owo omufitu woshopa didi ashike okwali wanyangela apa opo pwakala pomatunu hapu kwena pama oshopa inomba je haimbula elundudu lina shinime shawakemba takumbu hano telitangelo fuka tachoyae nande pena ambido itelana elimitunu yeengete nomingama na etati okulimetulae efimbo elilo oifitu kuti omaludi ngashi haulamba wanangobe shombo ngungumani shishi nailwaku shinailenge pamwe nokahwawu ndele nongandanga yovene okwali ashike edutoyele ano aba batila omukaya mikopo ingo okwali vedinangala tabavelele nokombuda shapo bo vene inabala kukashava ile vehena okatalivanukapo shashinonjaba kahenga opo yali apa oshopa okwali udite tumba nafi elundudu lakaponokelwa kukatilafuka omuhungu onje diatwa mombaja adila ombinga ya ndonga omunyembo uyalela noshilundo hano muhungu nyishidimbwa yashe kunyekele omunyembo elundudu okweli ponokela nekuva oshopa ndele teidiki omiti oifitu kutya isheta iyo napo shashi paifo shitundo shamona mwene nyishidimbwa omukundi okweuluko nanduli eulukilo nanduli konima
eshe kwali anyengwa kutatayapo ona kafingovo banyakuya nande ifi tukutipa oyangi kwa yayanale nishidimgwa eshe uya kuka mukunda wu okweuya na munyalombe waye mukwanambwa nomona omumati nyipangelwa kwali ngao afa munini ashike okuna olutu pamwe nekipa novatekulu pamwe navamwaina ya nyipangelwa okwali ekandali hupi ekondobololo makesho tayelekwa na ongoshi fimbolo alumentu okwali havadana ongandeka pamwe neenjubu uudano kwali haudanwa oufiku konima ngenge omakondobolo adi molushavo ile konima eshivalya omauvalelo efimbolo lomaudano taadanwa kapwali nande okalume kamwe akahetekele kulikupula munyipangelwa ile ngao kemukondele naava vakala aveli tange tavati ile tavelula tavati ovalotoka moka luhwandele embutu neheva okombada womavani lyatambwa taili ngenge tavafiki pekondopolo apa okwali ava mwena emweno kafiku kenyenyi shashi eemedi odina kuliuda omadimba nyipangelwa ihakwata otekudengepo omupuma mipakumoleisho nyipangelwa manga natango mushona nga heokwemuluka ekundila nangula edina eli okwelipewa fiku eetelahe eyokalonoka hano nyidimbwa okwaifana omona onomena wina yaye mwifana meumbo ndele tavaningine miihwa lopendangalatila kulalo mutundungu olo lina ekololo lakula tadula omona ombede tatameka okumushata olutu alishe nomukonda waye hondo kwali taishisha ihuna ngao konima nyidimbwa mono kwemuvaeka oinima imwe ilipo ilaula foko apatohale uche owengo yokombia yomakaya ashike iyi oyapamakanini inima iyi yaja kohulo yoshilaleko shomukonda womunyeumbo inima iyi oyaja kohulo yoshilaleko shomukonda womunyeumbo eshamano okwatuma omona komututu oko kuna onoka ilaula foko yo ina uuyokwena talombwele omona tati momati wange inda komututu oko paife ndele twetelengeko kaima ako keliko nishidimbwa ngao taulike onoka eshi natango muhungu omona afa ayomeva wakufa omukonda takale ukwete eulika pombuda ya nyipangelwa tati mulumenu inda komututu etelengo kaima oko shandele toshuna konima nyoko kena vali omona shasho omukonda owu itawaluka mombuda yoye paife nga inda komututu nyipangelwa okwali ewete kutya kapena domashenjo okwatameka kulipweda afinda komututu onoko shilyanye ihashidana uudano wafufila nashi yamono omunu telipweda afinda komututu ayatameka nokuli okusheketa angula yakutaima okwali tamonika handuka shashi ekehole puuyokwena vaetapo eheno okuyali oyaponoka konokuli ishakeneke kundi nyipangelwa noko kwali eitila neeng'ono okwafikina ngele taningiwa ponyo wefele mwene kuulumino okuujusho shili onoka kayali tainingi omashenjo oyafikila ashike taishomona kolutu manga taishomona nyidimbwa okwakufa omukonda waye teendelendele tatete kohulo yenje didaye atetifa omukonda waye wo ndele tediumbile mokanya mepakumoleisho yokwedi umbamo ndele tedifiile dili mumwe nomate au kifa komututu kokuna omona eshashike hwenga shomona nyipangelwa nga ngeno tashuna mokutana ukashike omo mwakukuta nale ekundi telikwata nyipangelwa takwata ne okalimo mushila ekundi telikwata momushila nokulinana afinda konje yendangalati uudio weyoka kwali taumonika taupitile apa pwashatwa fimbo olo tu natango olo nishidimbwa atema omunzilo lopefina lendangalati talombwele nyipangelwa po emupe hwenga esho muhungu apewa enima okufa omukonda waye ndele onoka teitande pombuda takufa po onumba ile apa toti okamudi kelipo katoka wali ndele tekatulapo momunzilo tahekameke natango eukandele mokanyakalo tadudamo
eyo limwe lopombanda ndele teliumbile mokanya kaye, nokonima okweli kufamo ndele telitula peke, tapula nyipangelo opo ekame ndele temushateke elaka neyoolo. Konima omuhungu okwa kufa onumba inya yeyoka oyo yadja pediko ndele teipe omona alye. Ombelela pediko yadjapo itoka ashike natango oyo otayi ulike ihe nayo meva. Omuhungu talombwele omona tati, tambula ombelele ino itukula ile widokole ndele ihwangela mo ashike mokanya lumwe. Nyipangelo osho aninga, ombelela okweyi umbila mokanya. Manga nyipangelo ateli nyengifo hamama, yo omuhungu otemutange tati, kundila nangulala lohwa ya shimpote, makala litulikwa kombwa nomumatu olinyika, mali no ikupula yonyanya, kundi nge oveke kutumwa nave kukufomesho, uheva mone nomatu uheva ude, shashi kunjo otoka dengo medidimbe, tokarwa naafi, shashi anamwenyo te kutila. Nishidimbwa takaluka manga, ndele tatukile tati, itandikala no medina itumbwa, itandikala ndadala omumati ndele keshi kutumwa po shivembelo shahe. Paife kunde unakunyati pala ndele totulu ongoshi, ndahala unike oshiponga una omepo udule onoka. Natuye nokulike umbwe kuvalange. Nishidimbwa talombwelo omona nengao. Kundi vafikama nokuya koshipondoka shavo, edhilo tadi do tadi uya, kundi paife aninga ekondobololo ovene. Pona nduli ovanye umpo vakala vafimaneka enwandabi, nongengo wahala kukundwa nawa ngenge wewe ya meumbola Nishidimbwa, ouna tete kutonga papwa mauli filomoa, ove topopi epandule hove munjunga, yekombola dalelo uhapapuka. Ngashi tuwa jinikwa kova fita ile kova nango paveshi, ngenge tashuya pukufila enwandabi oshisho. Kundi nahe na Nishidimbwa navo vakala hava kakongela enwandabi davo omwiti konima ngenge dali ohati, hano hava ninginenga omoshimolo omo opo nga ovedi hupife. Hano nyipangelo kakala hava inahe koshimolo, nafio Nishidimbwa mona kutya itadulo vali kwenda melondo, omatunu anamwiu itahange vali, omidodae deshinyona omauluka ena vali omeva. Yewo nalo kwatile tu yadala eli kufa molwendo. Paife nyipangelo ngao ne haiko hambono katekuluka enyi hange huhwa. Omudo mweshengo bedali ohati manga epsina alihwayuka. Ekunjola ya kuhendele tali mulombo etaliti, tate, otula ina tango ondala kuningina mongoya. Ndala nditauluke omakango manga kuyela, ame ndika kongela omunjunga ovo ehwati. Shashindele shikukutu tediange potuapa, itatukali na tiyorwa noko katila koveni. Hano ndahala mongula taipyo shikundu, tudikale po makondo, no mutekulu wange unyange huhwa, twafinda mona mwiu. Ngenge opo pwekala puheli nawa, shaa tuningineko kakango keemo, no shotu. Opwefatu upunyika nawa pembinga opweshi tu ndiwe tepo. Opo tu tapukala tapuli nyenge oka uyelele, kashienga shanango bopo. Nishidimbwa ishuda nga mwenyo kwali wa uda nawa. Ashike nando muhungu tanyi ahafanga kwali ngao ena enyeme natango komutima, ano umutima una ngao enyeme. Tenya mukulu omona tati, na mokaluga tuandika monongoko. Koko tu natango kwamo shilemo shi ondaka omuhungu eshita inyamukula omono kwali tayi kokolola yo ya fire love ya fire omuno adengwa komwodi ile pamwe ena eshikisha eshi oshali sheta omalimbilo no maipulo ahapunyipangirwa nengono no shemufiminika opo apuleke kutya omolashike ena enyeme koshipala. Nishidimbwa kwa punguluka tatale ombinga yokevale tanyamukulu omona tati, oi, mumati wange, eshindilinga ondaumbata shako mutima. Wandi dila shilinge no kwali andiduru kushuna kounyasha mumati wange, shasho njwete kutya efimbo lange lokuya okukuna bakulu no bakwetu alafika.
Nyipangelo kwa clear na tangu mbililo ya kwafa utiteko nao ukwapula kucha ukwahala na kuchanga elipi nishitimbo kweli kolomona kanini ndele tati mumati wange pashuka ndele tolongifa omutwe kushivalyo kana wo okulunuha kumena embinga nashi watalela mushipala shomo rodi iti yange onde ikupa nefimbo lokuyilongifa opaife shashame itandika lya bali nave pelilo limwe ashike pamepo andikakala nave ano efimbo lange talifiki paife ame ndikakale no bakulu ova kwetu ishidingwa tatu kilevali tati mumati wange ondala unanepa yaloe ove todini neshinde kupa efimbo lange olafika ame ndishikule oho kulushe kunyekele ya shonenga mpuligini wangu mishidimbwe talombwele no mona kucha kulipo kuiteka ifima kulia poshimbali shimwe no kamona ya ofitukula shetu shote topo shahulilapo andi kupo okatendo kotete mushitukulo shitivali nyipangelo kwa kala atala heno mesho itapa kuma itapula nande epulo omuhungu tatukile natango tati ashike mangane inandia ondahala ndikuendulile menkopeomo mwanda byodo dili mujunda omo mwanilya hano depatale tushioba kwa nails engopo donde difirwa kutateshe kunyekele odo nae edifirwa kunyoko kulululwa nyidulu yaka huhwena hano nde odeli tamba fana kuja ngodi ya ngama ashiki hadifirwa kesho omuno nasho vandi dikufile osheshinde kulinekela mumati wange ya nina nenge nake idoeke kuhanga eshiwakaninga iumboloe amenda yane otoka dipa ongobe imwe efimbo komatango na eshinga wetango eshinga otakuhuile ile ndiche konguloshi ongoboyo toitomo ashike ndele todiko sheno hokulu atukao ya tuiyuve ndele atukufako esha atukufako ongula tokwata ohuhwa ko mulungu uyeko shunda ututeko mbelela ashike mangino ikuma konga tete yokamudiko ketangala ndele totokola konomayo ndele topona hamudilu inokataafina eshito otashikuvatele opo uhakale vali tolipula sho otashikukelele keemepo dohokulu ya tuhule nena pomfimane kwashine omuhungu talombwela ukamona ngao ne kucho shike shina kuningwa temfile nengulungedi shitukulo shitivala shine shili kombinga ashe ngulungedi ne mutuno wamete shibuka mofukamo yalo mfimane kwange shiwapigina tangu nene kala wambe kwa owalo kafula audio waka inotimbo kutengerange konola no etatu no imwe milongo amanonani milongo mbali na heli wa etatu no amanono imwe ano 081 64 27